Эфирта Чӑваш Ен. Чӑваш наци радиовӗ йӗркеленнӗренпе паян ҫичӗ ҫул ҫитрӗ. Радио ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе республикӑра пурӑнакансем талӑкӗпех хыпарсемпе кӑсӑклӑ кӑларӑмсене чӑвашла итлеме пултараҫҫӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче наци радиовӗ ҫирӗп вырӑн йышӑннӑ. Вӑл Чӑваш Енре ҫеҫ мар, юнашар регионсенче пурӑнакансемшӗн те юратнисенчен пӗри пулса тӑнӑ. Каҫхи микс, чӗнтӗрлӗ чаршав, литература ҫӳпҫинчен ирхи кӑмӑл, ҫемье ӑшши. Пултарулӑх ушкӑнӗ тӑрӑшнипе кунтан тӗрлӗ жанрлӑ 60 яхӑн кӑларӑм кашни эрнере эфира тухать. Вӗсене ачасем те, аслисем те итлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Уяв ячӗпе редакци ӗҫченӗсене Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов саламларӗ. Ырлӑх-сывлӑх, ҫӗнӗ проектсем, лайӑх сасӑсем, питӗ лайӑх итлекенсене чӑваш пуянлӑхӗ, чӑваш историйӗ, чӑваш культури малалла аталанса пырать. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре эсир питӗ пысӑк ӗҫ туса пысӑк вырӑнсем ҫак ӗҫре. Ҫавӑншӑн тавах сире. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.